Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mui óilonge Shobbir Ahmod, mui uggwá tuáñrar Ruáingga báiyain ókkol, mui yó gom asóng, Allaye more gom raikké. Hár sára duniyar mazé, duniyar kune kune foóñiccé goi de Ruáingga ókkol bekkún Allaye gom rakók. Toi onorar miyamottí aijja aiccónge mui kiyólla hoitó sailé ekkán duniyar mazé bicí bicí afsús, bicí afsús, afsús hoitó saité sailé zibá niki ARSA Alikin buli hoór, aijja gorónor bútore góliyóre, aijja así Allaye taráre gorónor bútore raikké, Allaye aijja así taráre gorónor bútore, alhamdulillah, aijja así cúndor gorí asé, tarár hamolla goillé, ze hamolla goillé, e hamor mazé aijja así asé. Toi mui aros goróm de, mor báiyain ókkolóre, mor decóitta 17 wán toón manúic, distriktor manúic, duniyar kune kune zeré asó, Allar duniyar mazé ze zeré asó, kemot óite mor maa boin ókkol zedún asé, hédune hár zone añárar mor aros óilde, Allar hañsé añára dua goijjúm, zibá niki ARSA goillé, zibá niki ARSA asé, ibáre Allaye zinda tuwók. Abu Ammar Jununi óite, híbar kouza ókkol asé de híin óite, inore Allaye hár thaimor mazé hókkor fore táiballa hár zone dua goríba. Ó báiyain ókkol, holom loiyóre ham goré de íte holom loi ham goríbo. Zigi naingeri loi ham goré de naingeri loi ham goríbo. Zoñlot ham goré de íte zoñlor ham goríbo. Ó Ruáingga báiyain, hár zone hár zonolla dua goríba. Zine activist ókkol leháfora gorí ham gorér, ICC r mazé ham gorér, Geneva r mazé ham gorér, ICJ r mazé ham gorér, inolla añára dua goríyum, tará ham tará gorók. Mui ekkán aros goittó soón de, zibá niki añárar 40 lak koi, 50 lak koi Ruáingga zedún asé, edúnor baf honnúa de, edúnor baf honnúa, íba óilde añárar Daktor Wakka sáb. Daktor Wakka profesor, DG sáb. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allaye híbare hedayot douk. Allaye híbare rahám gorók. Añára hár thaimot dua goijjúm. Ó DG sáb, Daktor Wakka sáb, tuáñr hañsé mui ekkán arosolla buli goillóm. Tuáñr hañsé mui kissú magibálla goillóm. Allattú de fottí din magir. Allah subhanallah, Allah hoóde mui tuáñrar mottú maile, mui tuáñrare 24 gónta diyum yar bútore. Duniya yíanor mazé honikka hodin tái no faribá, guarantee loi honikka nái. Duniya yíanor mazé aijja asé, háilla nái. Duniya yíanor mazé to age añára tuáñra no accílam, ehón aiccí. Age yó no accílam, ehón añára duniyat así. Duniya yíanor mazé hár ezzone kéyal goríba de, ó añára age no accílam, yá yó duniyar mazé no táikkum. Duniya yíanor mazé ar no táikkum, duniya yían sári zagói foribó. Hók, ke hók zodi re onora kéyal goró, añár DG sábor manúic ókkol Saudi Arabot asó de, nam no hoóir, hítara bekkúne fúbon gorí, zibá niki Abu Hasan Haidori ARSAr gongsom buli hoi tuáñra golai diyó, héndilla aró sair fañs zon golai diyó, tuáñra golai diyó de híbar ítarare, Saudi Arobe dóijje de no, tuáñra golai diyó de. Ó DG sáb, ó DG sábor manúic ókkol tuáñra Saudi Arabot asó de hítarare hoó zadde. Tuáñra Allar waste, Allar waste, Allar waste. Bái beradar ókkol, bái endara ókkol, tuáñrar dilla manúic ítara yó. Aijja ziín niki golai diyó tuáñra hítarare, Abu Hasan Haidorire, tuáñra zeén golai diyó, héen no golai faribá. Ze háfe hamaijje, hé háfe bic tuli fare. Fare né no fare báiyain ókkol? Fare. Alhamdulillah, mui tuáñrar hañsé aros goróm de, mui óilonge Shobbir Ahmod, mui yó tuáñrar dilla uggwá musaferor mazé asóm. Kintu Abu Hasan Haidorir manúic híinore óite golai diyé de manúic híinore tuáñra Saudi Arobottú ek lombor Saudi Arobor mazé dalal, tuáñra meherbani gorí tuáñrare mui asta na keéngorí hoitó soón de, tuáñrar hátot bot dóri hoitó soón de, tuáñra meherbani gorí Allar waste, Allar waste, Allar ikká sai, háilla mui duniyat zaimbói, duniya yíanttú zaimbói, aijja asóng háilla nái, héen buli zodi tuáñra báfi faro, meherbani gorí óre, Abu Hasan Haidori tarare, sair fañs só manúic golai diyó de, ar unor nam no hoim, híbare lidar buli hoi golai diyó de, gongsom buli hoi tuáñra golai diyó de, mui yían Daktor Wakkar hañsé aros goróm de, ó Daktor Wakkar sáb, tuñí meherbani gorí, Allar waste, meherbani gorí, Allar ikká sai, merir ikká sai, mui duniya yíanor mazé age yó no accílum, mui ehóno no táim. Héen zodi bafi faro, tuáñr siyasot loi maincé tuáñre tulá di golai diyó, meherbani tuñí no golai faribá. Mor dilor mazé yián bicí duñrer, yiánolla buli mui tuáñlla video yián banaiyóm. Ar ziín niki daktor Wakas sábor loge tuáñra aró asó manúic ókkol, hí Saudi Arobor mazé asé de, oinno zagat no. Hítara tuáñra Allar fas zagat tái bade, Allaye tuáñrare mailló ebbú, tuáñrar tin híyan, ze manúiccún golai diyó, Abu Hasan Haidari tarar loge aró tin sair zon mane fañs zon golai diyó, e manúiccúnore tuáñra no golaibálla buli kucíc goró. Ó bazi ókkol, báiyain ókkol, baf ókkol, tuáñrare Allar dórar mazé ijja no óiba, duniyaittú za tuáñra ze hamman goijjó, hé hamman, añárattú zodi bútore zodi uggúa manúic no táile, fati uggúa no táile, honikka, aijja tará dul bari, dul ibá bari maranor duara, duniyaiye hoi faijjé de, mane Ruáingga, Ruáingga, Ruáingga buli hoiyóre. Age duniyaiye hoi no fare, e Ruáingga zat hodún hera fori roiyé de. Nuat Bormare de hodúne no sine, ehón Bormare sini giyé goi, Bormar terrorist government de híyan. Ó mor baf ókkol, báiyain ókkol, mui tuáñrar hañsé bicí attana kengori hoitó soón de, mor hotá óilde eddúr, Allaye tuáñrare hedayet dile, tuáñra manúiccúnore no golai diba buli, Saudi Arobor manúiccúnore no golai diba buli mui acá goróm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.